Dwi'n mynd I wyni Cacennau Ffrwythau. Un oren ac un gellygen, a mae'r ddau yn debyg iawn i'w creu. Gynta'r oren. Yng nghanol y pwdin yma, dwi isio I flas yr oren serenni. Felly, dwi'n cymysgu darna o oren ffres gyda piwre ac yn ei rhewi. Dwi'n ychwanegu hein at mousse mascarpone vanilla ac yn rhewi'r cwbl. Unwaith maen nhw wedi rhewi'n galad, mae'n amser i'w rhoi at ei gilydd I greu siâp yr oren. Mae creu gellyg rhyw fath, ond dwi'n defnyddio mwy o hufen mascarpone I greu siâp. Cragen flasus yr oren ydy cymysgedd siocled a menyn coco efo lliw oren yno fo. Ac i'r gellygen, lliw gwyrdd. I wneud i'r gellyg edrych mwy realistig, dwi'n peintio powdr coco arno nhw, ac yn ychwanegu coesyn wedi greu allan o siocled. Ac mwyn cael croen yr oren I edrych yn gywir, dwi'n sbreio siocled arno fo, ac yna yn ei sbreio eto efo gles clir. A dyna ni, 2 gacen sy'n twyllo'r llygad ac yn blasu'n hyfryd.